юлдар ята біздің арала. Ошы араларды якынайтып, кем алыр хуң бізде орала. Біздің араларда таудар тұра, аудар тұра көптен құрылған. Мүхәббәт һәм намыс кеүек иң саф, кояш кына безгә борылган. Бөтен нәмә безне айырһа, безне кавыштырмас ара юк. Без икебез ике якта. Ләкин инде айырырлык сара юк. Үткен ғүмірімді иске алам, көтәм хинне көтәм талсығып, алықлашқан хайын аралар, тәрәнәйе бара яралар, үйген ерігіді рәңгетеме yaralарды yu davalar. Yaralarga mening yüragimde ni haqing бар әйтсе әйтергәм. Һин яшәһәң мин һәм яшәрһең дә. İşlermen iken kifirten alıklaşkan hayın aralar, derенeye bara yaralar, hiden yeri gitti rengyetemegin, yaralardı yu davalar. Yala üdeң, yüreğimde belki karalır. Kişi bəxtiminen yaşa bulmay, yaralardı hıyıl davalar. Alıklaşkan hayın derенeye bara yaralar, hiden yeri gitti rengyetemegin, yaralardı yu davalar, hiden yeri gitti rengyetemegin, yaralardı yu davalar. Оқтарылды моңһоу күңелдәрем, һинән ис китмәле йыр оттым. Быға тиклем белгән йырҙарымды уны отоу менән оноттом. Шундай йырҙы йырлай белгән көйө нисек инде шымып торайым. Биҙҙермәй ҙә, ялҡытмай ҙа ул йыр, йырлайым да уны йырлайым. Һинән йыр алғанды, йырлағанды ни арала икән белгәндәр? Ул йыр һинең өсөн яҙылмаған, ҡайтар уны тиеп килгәндәр.
Алалһалар әгәр, алһындар шул. Тик ул янем менән бер инде. Йырдарыңа барып юлыгыуым, акылдарым етмәс сер инде. Aşan bir gördüm, hem gaşık buldum. Yine gene irkem yarattım. Kaynar hislerde, aylık hislerde. Yine gene irkem anlattım. Yazmışımdım. Bäxetliler gün tünderim Hinin menen birge ötün kiler yıllar Urtak bulhun bizden uydar kulda kuldar Aşan her günden şatlık tabamın Hinen yaşarga kız alamam Altanlarımda, hin yanlarımda Hine мәңгі тығыры қаламam Yazmışımdım Bulagi hin hüygen yerim Hin bulganға bәxetliler gün tünderim Hinin menen birge ötün kiler yıllar Urtak bulhun bizden uydar kulda kuldar Urtak bulhun bizden uydar kulda kuldar Işan gelgine terek bularmın Gelen mine kerek bularım Hızın yoldardı birge ötürbiz Mühabbette ömür yitirbiz Yazmışımdım Bäxetliler gün tünderim Hinin menen birge ötün kiler yıllar Urtak bulhun bizden uydar kulda kuldar Urtak bulhun bizden uydar kulda kuldar Urtak bulhun bizden uydar kulda kuldar Сол долалы ормыт-ормыт таудар Түйек кенә ере башкорттым Түн йокымды бүлеп уяттым да Йөрәгемде ниңә ярһыттым Ерләп талып акбулатты Күк таударга карай юл алам Адашкандыр дип уйламагыз Офуктарга китеп югалһам Мин адашмам Хәтәр даулдалы Был ердердә бабам йөргән Кыюлыгы тугры юлдаш булһа Юл маягы булган етегән Уйһыу гына ердең ком таштарын Уя басып еле акбудат Ярһыу хистеримде тыя алмай Дәртләнеп тә китеп Йыр худам
Ай, тау гына яхшы, тау яхшы. Тау ягалап үткән юл яхшы. Алтын менән көмеш сыккан ердән тыуып кына үткән ил яхшы. Bir keynedik Sang ite hirendik bir kötü Hay! Sang ite hirendik bir kötü Sang ite hirendik bir kötü Hay! Sang ite hirendik bir kötü Beledik bir keynedik Bayram bulup gider bir könede Hay! Bayram bulup gider bir könede Bayram bulup gider bir könede Hay! Bayram bulup gider bir könede Bir keynedik Partları bezge koramayanım deyip Hay! Partları bezge koramayanım deyip Partları bezge koramayanım deyip Hay! Partları bezge koramayanım deyip Гомерләрдең ике мизгеле бар. Тәүгеһендә елү яшьлеккә. Ә яшьлегең булмай мөхәббәтһез. Һөюеңдә эҙләр яшь итә. Мөхәббәтең ердән балҡып туа, байҡаһаң да күҙләп күктәрҙе. Әллә йылдар, әллә юлдар гына аймылышлы итә күптәрҙе. Гомерләрдең ике мизгеле бар. Яшьлегеңдә ҡанат ҡағыныу. Эҙләп табу тәүге мөхәббәтте. Ҡалған ғүмер уны һағыныу. Githen eğer yende yılıdırlık Ümit kıyaşındı kaldırsa Hungen sakta hunga ümitlerim Heyev bu sağın
сақта хуңға үміттерім Хейі усағыңды яндырсы Кетен әгер ейдәріңді қолдар Күверімді хары хағышым Әлләніңе минем хистеріме Хынау хала уthal ядмашым Әлләніңе минем хистеріме Хынау хала уthal ядмашым Мина шанам кетер yıllarındı Kire barır әлі ядмашын Хейгендер бит яқты дünyalarda Bir bulmaha bir saq kavuşar Heygender bit yaktı dünyalarda Bir bulmaha bir saq kavuşar Var bulmuşun hinen yalı birge Hem min hin het tumam eşeyim Yeyge sillelerde bıgday halkı Şımga tuğan kevek bu şeyim Yeyge sillelerde bıgday halkın Şımga tuğan kevek bu şeyim Yeyge sillelerde bıgday halkın Şımga tuğan kevek bu şeyim Yılдар yoğur деп ойланам, йөрәгем ярахатын. Онутурмын кәугіне, исімен, хәрәкәтен. Күз яшьтәрем менән бергә югалдым ак шәүләң. Туман арасына инеп, югалдым ак кәүдәң. Үтте йылдар, исемеңдә юк юйырдай тәкатем. Яшьлек ядымдың таңы һин, хүрелмәс мөхәббәтем. Нихәлтәеп биреп кулдарыңды Төштәремә килеп керәһең Эх, күңел һағына Без бит дуслар гына Ялгышканбыз икән күрәһең Кеминеке без дуслар гына микән Таба алмабыз инде җавабын Һөймәгәндә кебек инем үдем Онытала ләкин алманым Онытала ләкин алманым Әйтелмәне иркәм тигән һүзләр Үбешүдәр безнең булманы Тик
Ни халидерге, ин қалғас бүтәнге, Йөрәккә емүкһеп иланы. Кеминеке беҙ дуҫтар ғына микән, таба алмабыҙ инде яуабын. Һөймәгәндә кеүек инем үҙем, онотала ләкин алманым, онотала ләкин алманым. Ул көндәр хәтирәләр булып, һағынып кына калган һөйләргә. Төҙәлмәслек ялгыш, ни кадәрле ялгыш, дуҫтар гына дигән һүҙҙәрҙә. Кеминеке беҙ дуҫтар гына микән, таба алмабыҙ инде яуабын. Һөймәгәндә кеүек инем үҙем, онотала ләкин алманым. Кеминеке беҙ дуҫтар гына микән, таба алмабыҙ инде яуабын. Һөймәгәндә кеүек инем үҙем, онотала ләкин алманым, онотала ләкин алманым, онотала ләкин алманым. Әсәй, һинең күңелең баҡсаһында тат, һут йыйған алһыу алмаң мин. Ғүмер юлдарыңды дауам итеп, яҡты ерҙә һулыш алам мин. Әсәй, рәхмәт. Отҡор ҡул биргәнһең, гел яҡшылыҡ ҡына эшләргә. Әсәй, рәхмәт. Осҡор күҙ биргәнһең, гел яҡтылыҡ күреп йәшәргә. Рәхмәт, әсәй, дәртле йөрәгем бар. Һинән алған һынмаҫ ҡанат менән был тормошта усып талмам мин. Рәхмәт, әсәй, ғүмер ағасыңда алһыуланып бешкән алмаң мин. Ғүмер бүләк итеп был донъяла, һөйдең алып йылы ҡуйныңа. Төндәр буйы бишек яры йырлап, татлы төштәр инде ҡыҙыңа. Әсәкәйем, ғәзиз әсәкәйем, ниҙәр генә бүләк итәйем. Бүләгемдең иң ҙуры
Антыйып яшәгән һеңәсәй, аңлап мине һәрбер һулыштан, кулдарымдан алып етәкләйһең, юл алганда якты тормышка. Әсәкәем, газиз әсәкәем, нидер генә бүләк итәем, бүләгемдең иң зуры булыр, һиңә исән һаулык теләем. Әсәкәем, газиз әсәкәем, нурлы күзләреңә караем, теләгемдең зуры Ходаемдан, һиңә алдан гомер һораем, теләгемдең зуры Ходаемдан, һиңә алдан гомер һораем. Мин бәләкәс, бик бәләкәс әле, тор һәндерә барлык яһаным. Шул яһанда был кис япа-яңғыҙ, йомма яшем түгеп иланым. Мин иланым. Бына килерҙәр ҙә ҡыңғырауҙар таҡҡан аттарҙы берәм-берәм алып елдерерҙәр ете ҡыҙҙы ете яҡтарға. Мин иланым. Был кис ҡабатланмаҫ, кире ҡайтмаҫ инде был моңдар. Ҡыҙҙар йырлай. Күбәләктең ниңә йәш түккәнен белмәй былбылдар. Кистәр ҡабатланмай, моңдар ҡайта, урап ҡайта икән бер талай. Күпме үрҙәр үткәс, шул йыр тағы йөрәгемде телде урталай.
Эзлеп сығам тағы, күлдерім, урмандарым. Сит ердерден хүнеп қайттым, оңлығы туғандарым. Күләс yüzлі сәскелерім, күз қытқан болды кинет. Күлдерде балық қарпыны, ұнытмағандар тимәк. Ақ қайындар тыны суда, сайқаны тұлымдарын. Ейгі құяш, эфе құяш, хипті сағу нұрдарын. Қойда барма көз қамаша, ысық тама япрақтан. Эй, тауған ер, хин барсақта, мин қабынам қыбаттан. Aldым hары сәстеріңді, хин тарарың min urmem şu, hин тарарың min urmem. Менеп тауға бақып ташқа, hин қарарың min көрмем. Менеп тауға бақып ташқа, hин қарарың min көрмем. Yanında yaktı yıldız, ay kalıptı hin batinde şu, ay kalıptı hin batinde. Sit yerlerde kup yürüdüm, bir kağındım kaydinde. Yerlerde kup yürüdüm, bir kağındım kaydinde. Зәңгәр сәскә ата тұрған, гүлдәрдә була икән шул, гүлдәрдә була икән. Дөнья булғас бик ағынған, көндәрдә була икән. Дөнья булғас бик ағынған, көндәрдә була икән. Быйыл килгән сихри кыштың, ағы күге бар микән шул, ағы күге бар микән. Узган гүмер кире кайтмай, алда гүмер бар микән. Узган гүмер кире кайтмай, алда гүмер бар микән. Алда гүмер бар микән. Ортқа қарап, тағы үтті дейіп, үкінхіндер қой бір ақмақтар. Үкінмейім өткен күндеріме.
Үкенһәң дә улар кайтмаҫтар. Үкенһәң дә улар тыңламайҙар. Таң атала тағы кис була. Бер эшеңде эшләп бөтөрөүгә иртә менән яңы эш туа. Һәм эш менән ҡабат кис була. Үткән көнең хәҙер тарих инде. Артҡа ҡарап күҙең талдырма. Ул күпмелер мине алып киткән, һәм күпмелер миңә ҡалдырған. Эшләйһемде ул көн эшләгәнмен. Күрәһемде ул көн күргәнмен. Үкенмәйем үткән көндәремә. Йәшәһендәр тыуыр көндәрем. Hınalmam, ilamam, satnamam, sınıftım qaynarga. Kimderdi min yoldaş itmenim, gitmenim kim menen qaydarga. Kütkende kilmegen ümittar, bulup hislerge yapışkan. Zevzenger hıyaldar tüpüdübür, asın barlık meline alışkan. Zevzenger hıyaldar tüpüdübür, asın barlık meline alışkan. Күңелдәр яралы хистәрдә, йылдарҙың еленә сыныҡҡан. Ҡараштар нисә ҡат тамуҡҡа, сатнама һыуыҡҡа юлыҡҡан. Көткәнедә килмәгән өмөттәр, булып хистәргә йәбешкән. Зәп-зәңгәр хыялдар төпөдөбөр, ысын барлык мәленә алышҡан. Зәп-зәңгәр хыялдар төпөдөбөр, ысын барлык мәленә алышҡан. Hınalmam, ilamam, ақылға ултыртты был ғүмер. Иң нәфис хистәрде күңлемдә, қадірләп һаҡлармын мин хәҙер. Көткәнедә килмәгән өмөттәр, булып хистәргә йәбешкән. Зәп-зәңгәр хыялдар төпөдөбөр, ысын барлык мәленә алышҡан. Зәп-зәңгәр хыялдар төпөдөбөр, ысын барлык мәленә алышҡан. Көткәнедә килмәгән өмөттәр, булып хистәргә йәбешкән. Зәп-зәңгәр хыялдар төпөдөбөр, ысын барлык мәленә алышҡан. Зәп-зәңгәр хыялдар төпөдөбөр, ысын барлык мәленә алышҡан. Ысын барлык мәленә алышҡан. Олатышып үтә ғүмеребеҙ, йә мин китәм, йә һин китәһең. Күңелебеҙ шул саҡ беләм икән, бер-береһен йәтим итәһен. Һинең күңел үкһеҙ йәтим ҡалыр. Һин ҡайтҡансы ятты үҙ итһәм. Минең күңел сыртлап һыҙатланыр, сибәрҙәргә шаян күҙ һирпһәң. Саҡырым аша һиҙгер һағыныу хисе, мөхәббәткә тора ҡуҙһалып. Беребеҙҙең генә хыянатын белеү менән тауҙар ҡуҙғалыр. Ыңғырашып тауҙар ҡуҙғалыр ҙа сит урынға барып берегер. Оҙатылған ерҙән ҡайта алмаҫ,
мәңгі біздің бірібіз. Ағынманым тиме, ағынығанһың, мине уйлап атқан таңдарың. Кеше үдәріне ышандың һин, яндарыңда қала алманым. Ағынманым тиме, ағынығанһың, ағышыттарында янғанһың. Ағынуға енім, түз алмайса, йылдар өткәс қабат табылдың. Ағынманым тиме, ағынығанһың, ағышыттарында янғанһың. Ағынуға енім, түз алмайса, йылдар өткәс қабат табылдың. Кеше үдәріме әллә бізді, язмыш хорамайса айырды. Ұзақ қала түгел хымағыны, вақыт хынаманы айылды. Ағынманым тиме, ағынығанһың, ағышыттарында янғанһың. Ағынуға енім, түз алмайса, йылдар өткәс қабат Ағынманым тиме, ағынабыз, бір-бірімізді үзіліп, ен атып, өтмәкте бірге тұрмыш юлын, енге дауа яшәү яратып. Ағынманым тиме, ағынғанһың, ағышыттарында янғанһың. Ағынуға енім, түз алмайса, йылдар өткәс қабат табылдың. Ағынманым тиме, ағынғанһың, ағышыттарында янғанһың. Ағынуға енім, түз алмайса, йылдар өткәс қабат табылдың. Ағынуға енім, түз алмайса, йылдар өткәс қабат табылдың. Йылдар өткәс қабат табылдың.
Стерлитамак Башкор дәүләт драма театры артисты сәламләнә. Музыкаль итәкчесе Афарим Акчурин. Дәртле халыксан йырдары менән кәефте күтәргән ансамбльгә зур рәхмәт. Стәрлетамактар. Рәхмәт. Миләүшә. Бүгін залда ултырусылардың күбеһен бер үк хорау бурсы шикелле. Безне танымайдар димме? Уны ла бардыр. Тәү сиратта кем еңеүсе әлбиттә. 100 катнашучысы арасынан финалга үткән 20 конкурсанттың барыһы ла еңеүсе дип яуап бирә безгә. Әмма әхәт абруйлы жюри иңдәр араһынан иңдәрен айрым билдәләнә. Жюри ағзалары менән таныштырып үтәйек. Башкортостандың Мәдәният министрлыгы карамагындагы Республика халык иҗады үзәге директоры урынбасары Нәфисә Тулыбаева. Башкортостандың халык артисткаһы Әлфия Юлсурина. Һез яраткан, без яраткан йырсы Радик Динәхмәтов. Юлдаш йыры 2015 республикасы конкурсы еңүсеһе Эльвир Ишкилдин. Жюри рәисе Башкортостан дәүләт телерадио компанияһы директоры урынбасары Тәнзилә Үлмәтбаева. Шулай ук бүгенге кисәне алып баручылар Миләүшә Галиева Һәм Әхәт Мортазин. Без тантаналы рәвештә яваплы бурыс аткаруга күсәбез, хөрмәтле тамашачылар. Юлдаш йырының махсус дипломдарынан башлайык. Миләүшә, һин бер юлы актер, йырсы, менеджер, композитор, ир егетләрне беләңме? Физик, лирик, инженер спортсыны беләм. Ана ул жюри арасында утыра Эльвир Ишкилдин. Әле һин менеджер йырсы менән таныштырып алдыңмы? Учалыла туган Нефтекама филармонияда эшләй, йырдар иҗат итә. Юлдаш йыры 2017 республика конкурсы дипломы менән менеджер Айрат Хөснуллин бүләкләнә. Әйткәндәй, алтын диплом һәм сәхнә артында һәр конкурсантты Юлдаш радионан махсус бүләктәр көтә. Афарин тибет. Сираттагы лауреат Өфө сәнгать училищеның башкорт уен коралдары бүлегендә белем алган. Һуңнан башкорт филология факультетын тәмамлаган. Әле Мәләвез кала мәдәният сараенда эшләй. Тамашасы яратып өлгергән йырсы Ләйсән Вәлиева. Уңыштар теләйбез һиңә, Ләйсән. Билдәле булып уяныр өчен нимә эшләргә, Миләүшә? Һуң Әхәт билдәле булып йокларга кирәктер бәлки. Әйе. Ул Учалы сәнгать училищесында баян бүлеген. Һуңдан Сибай институтында музыка факультетын тәмамлай. Әле балалар баксасында ул музыкаль җитәкче Илгизә Алсынова. Сибай һылуы Илгизә Алсынова. Даланлы нәселенең горурлыгы Илгизә. Котлайбыз һине. Кайдан гына йыелманы, кайдан гына килмәне быелгы конкурсанттар. Юлдардагы тыгындарды йыра. Вәт, киләсәктә бына шундый тыгындар булмаһын өчен һава юлдарынан автомобильдәр йөрүтергә хыялланган егет быелгы конкурстың иң яшь катнашучысы буласак инженер. Синтезаторда, гитаралы уйнарга өйрәнә, футбол, хоккей белән шөгыльләнә. Салават Хабибуллин, Авыр Газы районы.
Мұң шишмелерің хайықмахын салават, батыр исіміне таптышырма. Юлдаш еңеүсләрен махсус қонағыбыз. Башқұртыстандың ат қадыңғын мәдениет қызметкері Мәдинә Рәхмәтуллина сәлемләй. Баянда Ришат Бәдрединов. Yavap güdem haman dursun aman Künyelimde bir de tanığı yok Yavap güdem haman dursun aman Künyelimde bir de tanığı yok Gayıplama bile gayıplama Ağır bine şunu ağlayın Yavap yadıma lekin kılap oyla Uken iskeyirken kalmahın Atlar yağım hine tağın yadam Ağlayır kemeli honu tügel Honga katım belki ışı bular Minin de bit yürek bodu tügel Honga katım belki ışı bular Minin de bit yürek bodu tügel Gayıplama mine gayıplama Ağır mine şunu ağlayın Yavap yadıma lekin kılap oyla Uken iskeyirken kalmahın Gayıplama mine gayıplama Ağır mine şunu ağlayın Yavap yadıma lekin kılap oyla Uken iskeyirken kalmahın
Мәдинә Рәхмәтуллина. Рәхмәт. Юлдаш йыры 2017 республика ер бәйгендә еңүчеләрне бүләкләүдә дәвам итәбез. Яһалма битлектәргә театрда пафослы уйнауга каршы сыккан Филүзә Рәшитова. Буласак актриса. Филүзә Рәшитова. Башланып торган иҗат юлың озын гомерле булсын. Котлайбыз. Тәүдә үзе авырлык уйлап тапкан. Адаг уны геройдарса еңеп сыккан. Шул күңел хырланулары мәлендә йырдар язган мәдәният хезмәткәре Халидә Кол Шәрипова, Иәнсура районы. Юлдаштың йырының моңлы бидәге диплом һәм сәскәләр һездин өсөн. Котлайбыз һезде, иҗади үрдәр теләйбез. Өстәренә метеорит яуып торһала, нәфислеген югалтмаган, рухы, дәрте ташып торган Альбина Зарипова, Силәбе өлкәһе Золотоуст калаһынан сауда хезмәткәре. Ул үз гомерендә беренче тапкыр сәхнәгә сыга, беренче тапкыр олы бәйгелә катнаша. Альбина Зарипова Юлдаш йырының махсус дипломы белән бүләкләнә. Котлайбыз Альбина, уңыштар һиңә. Иҗади үрдәр Альбина. Әхәт, һин әрмелә хезмәт иттеңме? Әлбәттә, узган булатын 70-нче еллар аралыгында элекке Германия Демократик Республикасында ГСГВла 3-нче удар армияның йыр һәм бию ансамблендә. Нисегрәк йырланың инде Әхәт? Дохасан йыр фергангән, зимзаладым бамба заладу заладу заладым. Дохасан йыр армәне куку, зимзаладым бамба заладу заладу заладым. Ой, афарин! Әрмелә хезмәт итмәгән егетләргә карашың нисек һуң Әхәт? Ил хаклау, ирдәр бурысы фикерем, шул биләүше. Безнең конкурсантыбыз Илһам Таһиров та тап шулай уйлай. Ул сәнгать институтына укырга инә. Тистердәрнән калмаем дип бигрәк тә кызлардан уялып армияга китә. Чечняла хезмәт итә. Әле Илһам Душавай халык фольклор ансамблендә музыкант. Утты һыуҙы кискән йылайыр егете Илһам Таһиров. Әйткәндәй, кызлар өйләнмәгән егет. Әйткәндәй, кызлар өйләнмәгән егет Юлдаш йырын кәләшһеҙ кайтмайым тине. Ысҡындырмағыҙ өҫтәүенә дипломлы. Кайту тигәндән, кайтам әле тип, хатта укуын калдырып, авылына кайтып киткән Флүрә Үдәнбаева бүген автор башҡарыусы номинацияһында бүләкләнә. Бар әле беҙҙең арала ут сәсрәтеп торған апайҙар, ә? Ейәндәрен урамдан һыҙғырып ҡына саҡыра тиҙәр. Флүрә Үҙәнбаева бәхетле ҡатын һәм әллә күпме йырҙар авторы. Йырҙарығыҙ тынмаһын, тамашасы һөйөүенә ҡойоноп йәшәгеҙ, Флүрә ханым. Юлдаш йыры йондоҙо. Әйткәндәй, был конкурс бөгөн эстрадабыҙ сәхнәһен биләгән Айгиз Ханов, Рифат Шәрәфетдинов, Рәфис Сирусин, Динар Ғаниев, Резида Бүләкова, Ирина Халикова һәм башҡа бик күптәргә ҡанат ҡуйҙы. Юлдаш йыры 2013 еңеүсеһе Артур Шиғайыповтан Һандуғастар йыры. Ҡаршы алығыҙ.
киләле, сердәрем беләле, тыңлале янемдең һулышын. Сығамын қырдарға, тіләйім таратырға, һин тигән янемдең һағышын. Сығамын қырдарға, тіләйім таратырға, һин тигән янемдең һағышын. Был қышмың қышы, айрахин тынмалы, хистәрім ярғыған сағымда. Күңелім қылдарым тибретсе хандуғаз, ең güzel яшілігім таңында. Хандуғаз, ең güzel яшілігім таңында. Туқыталы хандуғаз, бұл қадәр хайрама, хистәрім ярғыған сағымда. Хандуғаз мұңдарым, күңелім ердарым, хайрахин яшілігім таңында. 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 Хайрахин яшілігім таңында. Хайрахин яшілігім таңында. Артур Шығайепов. Артур Шығайепов. Юлдаш ері асқан исім. Соқырдым қый, килмәнің қый, ендерімді қайдың қый, оның туған түйеге қайғы. Хәлетлі қыз Башқұртстандың кадет фонды стипендияты, 2002 елда ЮНЕСКО артисі, Ресей кемеліндегі конкурстарда қатнашып, тәугі орындар yollagan. 2002 елда Шаляпин конкурсы лауреаты, Салауат Низамеддинов исемдегі конкурста бірінші орын. Зор ярсы булырға хаяллана. Лейсен Нурыева, Асыш һәм ихтирам номинацияға. Құтлай бұтын Лейсен. Ошук номинациялы Азат Исхужин бүләклене Хайбулла районы. Азат Сивай сәнгать училищесында білім ала.
һәләтле студенттың йырдарын билдәле йырсыларда башкара. Котлайбыз Афарин Азат ижади умыштар һиңә. Сәхнәлә Кабаланма Миләүшә, бездә тагыла бер шәп номинация бар. Әйәхәт, Юлдаштың бәйләнештә селтәрендә был башкарусы 10,501 тавыш еді. Тамашасы һөюе. Наилә Шәрипова, Әлшәй. Рәхим итегез һезнең йыйган лайыктар, был алкыштарга лайыктар. Наиләгә бүләк бирәбез дип Учалынан Мир Кавров оешмаһы үзе килде. Рәхмәт багышларыбызга. Һезнең алкыштар һәм сәхнәлә Юлдаштан бүләк Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре Нурия Абдуллина. Абдуллина. Рәхмәт, Нурия апай. Һиңә лә иҗади үрдәр теләйбез. Безнең менән булганың өчен рәхмәт.
кайда булды икән, моны сөйләйм. Нимә булды һиңә? Мутахарыч, ул алнардан нимә эшләтәһең? Юлдаштың яңы проекты Алмаш Тилмәштә катнашам. Унда тыңлаусылар кишерде, хуганда, картофта, кәбеҫтәле, йоморткалы, каймак май һәм башка нәмәләрҙе тәҡдим итә. Ә мин кемдән кем? Үҙем үстергән алмаларҙы берәй шәп нәмәгә алмаштырып алам. Һин саҡ ҡына һуңғараҡ ҡалдың түгелме? Егеттәр күптән ҡиммәтлерәк әйбергә күсеп бөттө. Алманан, ҡыярҙан. Шулаймы, Йәмил? Шулай. Әхәт ағай, ғафу ит. Беҙ инде 15 һомлыҡ ручканы күптән 15 меңлек баянға алыштырҙык. Тап шулай. Кишерҙәрҙе салатҡа ебәрҙек, һуғандарҙы тоҙланыҡ, ҡыярҙары күптән баҙға төшөп ултырҙы. Ә инде кемдең Алмаш Тилмәш проектында тағы ла ҡатнашаһы килә, баяндан ҡыйбатыраҡ әйбере бар. Рәхим итегеҙ Юлдаш радиоһының интернет киңлектәренә бәйләнештә социаль селтәре Юлдаш радиоһы төркөмө. Өр-яңы проектта ҡатнашығыҙ, көтәбеҙ. Йәмил, ә был алмаларҙы, ағайымдың Үт алмаларын сигеме. тамашасы һөйөүенә, тамашасы рәхмәтенә алмаштырҙа ҡуйҙы. Әйҙә, тамашасына һыйлайыҡ. Әйҙәгеҙ, Әхәт ағайҙың алмаһын ашайыҡ. Ә инде проектта ҡатнашып алмашайыҡ, хөрмәтле тамашасылар. Беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар янған өйгә ингәндә, самауыр ҡайнатырға тиеп, бер юлы утлы күмер алып сығалар тигәнде, кем тураһында беләңме? Беләм, ул 4 бала әсәһе, үҙе эшләй, үҙе бала таба, үҙе аҡса таба, тормош юлдары уйлап йүгерә лә йүгерә. Бер туған апаһы Сулпан кейек бирҙе уға. Йырлама, сәнгә тормошы ауыр ди. Әсәһе, һин өҙөлгән моңды кире ялғарға тейешең. Мин һиңә ышанам тип, ҡанатландырып, Юлдаш йыры конкурсына ебәрә. Зөһрә Иҫән Дәүләтова, Сибай ҡалаһы. Зөһрә, йырлап ҡына йәшәгеҙ, ғаиләгеҙгә именлек һәм бәхет. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе, был сәскәләр, алҡыштар һеҙҙең өсөн. Спортсы, уҡытыусы, йырсы, комсомол, активист һәм шәп кеше. Үҙенә алмашҡа бихисап спортсылар әҙерләүсе, саңғыла уҙышыу буйынса тренер. Балтас районынан Фәнзәт Әхмәтов. Физкульт сәләм, Фәнзәт. Һәм ихлас ҡотлауҙар, әлбиттә. Юлдаш йырында ҡатнашырға менә иптәшем инде әзерләде. Ул үзе монда Юлдаш йырында лауреат булды. Мин бер генә көн йырлап түгел инде, үземне белгәннән башлап йырлап йөрдем, йырлап килдем, әзерләдем. Озын көйләрдә ҡатнаштым һәм менә инде шушы Юлдаш йырында ҡатнашырға быйыл әзерләндем инде, бик әйбәт кенә килеп сыҡты. Тәү сираттан ҙур рәхмәтемде Юлдаш каналы хеҙмәткәрҙәренә белдерер инем. Сөнки улар ошондай таланттарҙы сәхнәгә сығара бит инде. Миңә халыҡ йыры бала саҡтан күңелемә яҡын. Һәм мин үҙемде сәхнәлә һынап ҡарарға булдым. Һәм шулай итеп мин финалға үттем, Аллаға шөкөр. Киләһе тормошомдо тик сәнғәт юлына ғына бәйләйәсәкмен һәм ижад итәсәкмен. Юлдаш радиоһы династиялар булдылар. Шулай уҡ ансамбль, коллективтар менән эшләй. Хәҙер сәхнәгә сығыусы егеттәр йыл һайын Салауат районында Цой иҫтәлегенә фестиваль уҙғара. Рок, эстрада, этно йүнәлешендә ижад итеүсе хәтәр шәп төркөм. Юлдаш ансамбле. 3-нче урын. Ҡотлайбыҙ, егеттәр. Диплом тапшырыу өсөн сәхнәгә жюри ағзаһы Эльвир Ишкилдинды саҡырабыҙ.
Афарин егеттер. Biz de ışanıp bitmeyiz. Elbette üçüncü orun yalvağanға biz mында келіп сығылға өдебет бик шатбыз һәм келәсәктә ошондай безнең ансамбльдәр сығылу мөмкиндер дип уйлыйм. Аудиоальбом сығарга уй бар инде. Еңүселәрде сәхнәнән йыр менән оҙатабыҙ. 2015 елда Юлдаш йыры конкурсында гран-при яулаусы Эльвир Ишкилдин. Ҡаршы алығыҙ. Түрлі сақтар келіп еткен сақтар Ортарымдан менің қалмайсан Ешәрге тип ғұрур алға барам Ешәрге туғанға дүнияға Сабырлықтар бұлға бұла яшар Ешәгілер Yaşar üzür birle bit ömer Yaşay gelir biz bit yaşalar Rahat yaşav derden bir kim duymaz Oşunday bәхетле көндердә Дуст туғандар барда рәхәт тормаш Яшәйгәле һөйнөп өмергә Сабырлыктар була яшәп Яшәгеләр килә бит әле Яшәр Yaşay gelip biz bit yaşalar Yaşagılar kile yaşav rəxət Hər bir tuğan künge hüynür Bəxit menən yaşarısın todaq Ömür qısqa ütməyə kökenib Sabarlıqlar bula yaşar Yaşagılar Yaşarısın birle bir ömer Yaşay gelip biz bit yaşalar Sabarlıklar bula yaşar Yaşagılar kile biteler Yaşarısın birle bir ömer Yaşay gelip Yaşar üzür birle bit ömer Yaşay gelip biz bit yaşalar Yaşay gelip biz bit yaşalar Эльвир Ишкилдин, Юлдаш Асқан Юндыз. Рахмет.
Күпме яшей Миләүшә? Қатын қызды аңлап еттемей. Олын сәсті кестірелер, қасқан өстірелер, тура екен бүдірілетелер, бүдірені турайталар. Оның қарауы біздің конкурста бір неменлі өзгәртірге кәрәкмей. Төп бизәк лауреат дипломы. Матурлык һәм һәләт Ходай тарафынан бирелгәнен исбатланган мәл. Музыкаль педагог Әлшәй районынан шулай ук династияны дәвам итүсе Наилә Шәрипова, икенче урын. Еңеүсебезгә бүләкте жюри ағзаһы Радик Динәхмәтов башка тапшыра. Ихлас котлаудар, ижади үрдәр һәргә Наилә. Казан сәхнәләрендә шоу-бизнес уртаһында кайнаган, ротацияның нимә икәнен аңлаган, Сәхнәлеге кояш астындагы урынысын көрәшә белгән, олы юлдың туданын туздырып, юлдаш конкурсына килеп еткән, Башкортстан кызы, Казан калаһы студенткаһы Альбина Абдрашитова, икенче урын. Урының зур сәхнәләрдә булган Альбина. Мен үзем Казан шәһәрендә яшәгәч, үзем Башкортстаннан тумышым белән Федоровка районы Әтәч авылы. Казанда яшәгәч, үземнең туган якларыма кайтып чыгыш ясавы бик куанычлы, бик шатмын. Икенче урын алуыма. Яңа җырлар яздырырга, шундый хыяллар. Миндә ысын йөрәктән үземнең авылдаштарыма, райондаштарыма, дусларыма, тугандарыма, юлдаш каналының хезмәткәрләренә ысын йөрәктән зур рәхмәтемне белдерәһем килә. Мин бик шатмын. Был минең гомеремдә шул китлем дулкынландыргыс бер шатлыклы матур вакыйга булды. Миңа үзем өчен әлбәттә аптырап киттем дә мин хатта. Бигрәк тә дусларым күп икән. Рәхмәт һезгә, көйәрмәндәргә ысын күңелдән рәхмәт әйтәһем килә. Радик Динәхмәтов тән йыр лауреаттар өсендә һәм кадерле тамашачылар һеҙҙең өсөн. Томанды селтәрләне таңдың алау нурдары туғайдарды яңғыратты турғайдардың йырдары туғайдарды яңғыратты турғайдардың йырдары Күл үстінен аққышымақ көтеріле уақтыман күл бойына келем тинің өзің юқта юқаман күл бойына келем тинің өзің юқта юқаман Күлдә кәмә күктә турғай елпенә
yüreğimde yorğu hisler yelkene yelkene yüreğimde yorğu hisler yelkene yelkene. Tuğaydardı yongırattı Turgaydardın yırdarı Tuğaydardı yongırattı Turgaydardın yırdarı. Радик Динахметов. Рахмет. Рахмет, Радик. Кәкүк, кәкүк, әйтсе миңа. Ниндәй илаһим ул? Миләүшә, әллә һин дә үҙеңде һынап ҡарарға булдыңмы? Юк, бына әле Радик Динәхмәтовты тыңлағандан һуң, бигерәк тә бая анау Айрат Баязитовтың кәкүген тыңлағандан һуң, минең дә кәкүк тураһында берәй йырлағым килде лә китте. Шулайдыр. Бөрйән егетенең халык йырҙарын башҡарыу оҫталығына күптәр хайран. Музыкаль белеме юҡ, район мәҙәниәт йортонда методист булып эшләй. Айрат Баязитов, икенсе урын. Ҡотлайбыҙ. Беҙҙең ҡотлауҙарға жюри ағзаһы Әлфиә Юлсурина ҡушыла. Ижад шишмәләрең һайыҡмаһын. Ижади үрҙәр, һаулыҡ теләйбеҙ һеҙгә. Ә бына был гүзәл ханымдар гастрольгә сығабыҙ тиһәләр, ирҙәре сумаҙандарын йүгереп йөрөп тултыра тиҙәр. Күстәнәскә бәлеш һалып, ҡулъяулыҡтарын болғап, оҙатып ҡалалар ти. Беҙҙе лә шулай оҙатып ҡалыусылар булһа ине. Бар, йәнкәйем, ҡәҙерлем, ял итеп ҡайт. Бер ай айға ғына булһа ла, Мальдив утрауҙарына. Ергә төш әхәт, Өфө гүзәллеге, сылтыр шишмә сыңа менән һаҡлан. Сылтыр шишмә башҡорт йыр ансамбле 2009 йылдың мартында Сергей Аксаков исемендәге мәҙәниәт һәм ял баҡсаһы эргәһендә ойошторола. Ансамбльдың етәксеһе Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Нәфирә Ихсанова, аккомпаниаторы Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Илшат Яхин. Коллектив 2016 йылда халыҡ ансамбле исеменә лайыҡ була. Сылтыр шишмә, Өфө ҡалаһы, беренсе урын. Алҡышлай, хөрмәтле дуҫтар, уңыштар һеҙгә сылтыр шишмәләр. Береһенән береһе ихлас, һәләтле, матур ханымдар. Ғорурланып ултырдым. Тырышалар, һалыуҙар, һөйкөмлөләр. Ну нәмә тиһең инде? Тауыштарын бергә ҡушып йырларға тырышалар. Тырыштар. Береһе лә йырсы түгел, береһе лә төрлө профессия кешеләре. Беҙҙең тәьҫораттар иҫкиткес дип әйтергә була. Шул тиклем беҙ шатбыҙ. Әлбиттә, урын булырына өмөтләнгәннек, сөнки беҙ үҙебеҙҙең ижадыбыҙға баһа бирә беләбеҙ. Шундай кимәлгә еткәнбеҙ. Шулай бит, ҡыҙҙар? Бөтөн ҡыҙҙарыбыҙ да бик һәйбәт тырыштылар инде. Уларҙың көнө-төнө әҙерләндек тиһәк тә була инде. Беҙ ныҡ теләгәйнек ошо Юлдаш йырына килергә. Бына ҡыҙҙарҙың бөтәһенә лә барыһына ла ҙур рәхмәт. Бөтәһе лә афариндар. Йәшәһен Юлдаш радиоһы!
Әлбәттә, ышанып итмәгәйнем, ошо икенче урын алганга бик тә шатмын. Әлбәттә, үземнең райондаштарыма, әлбәттә дусларга, Хәйдәр һәм Артур, ата-әсәләргә, туганнарга һәм бөтә таныштарга, ошо минең ижадты, минең ижадымды яраткан ошо бөтә һөнәрмәндәргә, бөтәһенә дә зур рәхмәт иткәнем килә. Юлдаш йыры конкурсы әлбәттә миңа канат өстәне, тагы ла зурырак, матурырак урындар яулармын дип уйлайм һәм өмет итәм. Әлфия Юлсурина! Каршы алыгыз. Хушлашканга күпме елдар үткән, онытылган инде үткәннәр, төшләремдә миңа гөлдәр бирә, яшьлегемдә һөеп көткәндәр, онытылган яңгыз үткән моңһу кистердем, юылгандар күз яшьләременән, кайнарлыгы ярһау хисләрдем. Ифтәремә төшеп газаплама, кабатланма birme, düşlerime girme, yüreğimde indi bu teneder. Ünlerimde selam yüberehin, düşlerimde gülder birehin, kudderime qarab hüyem deyir, düşlerime niye girehin, ifterime düşüp gazaplama, Hoşlanma күпме yıllar ötken, yıraklaşkan күптен aralar. Hüyentime mine, düşlerime lekirme, hüyentime basılırlar ernip yaralar. Hüyentime
Әлфия Юлсурина. Башкортостандың халық артисі. Юлдаш радио. Рәхмәт, Әлфия. Зур рәхмәт. Нисегенде безнең халыкта теге тавыштарыннан моң булмаган, гомумән безнең халык ул йыр яраткан моңлы халык, шуңа күрә шатланһа ул йырлай, кайгырһа ла йырлай. Шуңа күрә йырлардар, гомумән мин Юлдаш радиоһына рәхмәт әйтәм килә. Бик матур һәм кирәкле эш башкаралар алар. Ошо юсыкта һәм яңнан яңы тавыштар асындар, курыкмаһындар безнең халыкта. Күрһендәр, йырлаһындар, аларга ниндидер стимул да булыр дип уйлыйм мин бу тамаша. Гомумән уңыштар теләйм килә. Барыһына йырдан айрылмаһындар, Юлдашты тыңлаһындар, яратһындар. Искиткеч матур, кирәкле, мәгънәле шундый чара, конкурс. Һәм бигрәк тә ул авыллардан, төрле төбәкләрдән килгән үзешмәкәр җырчыларны чакырып, оларның җырларын халыкка танытып, оларның күңелен күреп, һәм халык бүген шундый шатланып аларны күзәтте. Менә моның өчен Юлдаш радиосына мең рәхмәт. Елда мин уйлыйм, Юлдаш радиосы хезмәткәрле шулай авыллардан, барлык төбәкләрдән, шулай эле халыкка танылмаган моңлы халык җырларын халыкка җиткергән матур җырчыларны табып, шундай чаралар, конкурслар үткәреп яшәрләр дип уйлыйм. Миләүшә, һин спорт белән шөгыльләнәң? Әлбиттә, йөгерәм, соңгыла шуам кар яуһа, һауга кулаһам йөҙөлә китәм. Тагын нимә эшләйем әле мин? Менә бицепс, трицепс һәм сәтләүектәр өстендә эшләргә вакыт табып булмый. Бuna хоккей, футбол, волейбол караймы? Әлбиттә карайым, бигрәк тә безнекеләр уйнаһа, бигрәк тә еңһә. Мин һуңгарлы бокс карарга яратам. Менә ул бала сактан бокс менән шөгыльләнә. Дзюдога ла йөрөгән. Йырлай, йыр булгас, уның мәгънәһе булган дигән фикердә ул. Музыкаль белеме юк. Спортчы һәм йырчы Ривал Мөхәммәтшин. Мәләвез калаһы. Беренче урын. Диплом тапшыру өчен сәхнәгә жюри әгъзаһы Нәфисә Тулыбаеваны чакырабыз. Киңрәк сәхнәләр, бигрәк сәхнәләр теләйбез миңа. Ижади Уңыштар, уңыштар. Миләүшә, Юлдаш йыры нисәсе тапкыр үткәрелде? Нимә булды һиңа, Әхәт? 6-нчы тапкыр? 6-нчы? Нимә көтергәлә белгәнче? 6-нчы рәт. 29-нчы урында ултыручы кунагыбыз. Баһтыгыз әле. 6-нчы рәт, 29-нчы урын. Бездән һәм багусыбыз Башкорт шәле интернет магазинынан һезгә бүләккә шәл. Магазин хуҗалары Айдар Камаев һәм Илнур Хужәхмәтов. Һәм Әхәт сюрприз яһау остаһы. Котлайбыз һезне. Hello. Безнең багусыларыбыз Урал Батыр милли туроператоры, генераль директоры Кинья Кускилдин. Келәм дөньяһы магазины директоры Гүзәл Абдуллина. Нефтекаманың хлебосольный икмәк комбинаты. Шәхси эшкуар сәскәләр батшабикаһы Алия Ногоманова. Өфөләге It's Pizza рестораны. Элла Карамованың визажистар клубы. Сайма Хәсәнова етәкләгән дизайнер салон ателье. Без уларга һәм тамашаны зәңгәр экрандарда күрһәтәсәк Башкортстан, Юлдаш һәм Курай телеканалларына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Кайда кемдә тукталып калдык әле? Гран-при. Жюри әгъзалары бер тавыштан уны һайланы.
Баймак кыды, үс яштен халык йырдарын йырлай, махсус билими юк. Отаһының курай моңын үдәккә үтеп йырлаган йырдарын ишетеп үсә бул кыз. Атаһы янына Ишмулла Дилмөхәммәтов килеп йөргән була. Ике моң яһенең һөйләшеп ултырдары, халыксан итеп башкарган йырдары кыз баланың күңелендә уелып кала. Менә шулай халыктан сыккан, халык йырдарын йөрәге аша үткәреп башкарусы халык йырсыһына әйләнәлә инде. Гран-при Зәбирә Әпсәләмова, Баймак, Өфе. Зур еңеү менән һеҙҙе. Юлдаш йыры конкурсының махсус дипломынан тыш Зәбирә Әпсәләмоваға бағусыбыз Урал Батыр туроператорынан лайыклы бүләк. Төркиягә 2 кешелек путевка юллама. Етәксеһе Кинья Кускилдин. Бүләктәрҙе жюри рәисе Тәнзилә Үлмәҫбаева тапшыра. Бына уйламағанда, көтмәгәндә, Аллаға шөкөр, бүген гран-при алдым. Мин әйтер инем бигерәк тә яшьтәргә, халкыбыз йырдарын иң беренче сиратка куйһындар. Минең өчен халык йыры иң беренче урында тора. Үҙем Мәләүез районынан, Иштуған ауылынан, ошо Йәмле Агыдел буйында минең авылым урынлашкан. Күңелемдә йырга ынтылыш тулгандыр. Ошо ата-әсәйем ярдәмендә, ошо табигать ярдәмендә Аллаһ Тәгалә ошо тавыш биргән. Юкка гына түгелдер инде. Безнең республикабызда таланттар байтак, бик күп дисәк тә була. Мин менә төрле конкурсларда йөрим. Монда әлбәттә һәләтле йырсылар күп. Укымаһалар да, белемләре булмаһалар да, тавышлары көчле. Әйтеп үткем килә, бер конкурста гына торып калмагандар, үзләрен төрле конкурсларда һанап, ошо яңа үрдәр яуларга тырышсындар, һәм дә инде катнашсыннар. Зәбирә апайдың тавышына халкын тимәгән булһа, ул бүген Моғайын Америкаға путевка менән бүләкләнер ине. Әлегә Төркиягә генә ебәреп торабыз. Һәм һеҙҙең алҡыштар уның өсөн Зәбирә Әпсәләмова. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе, ижади үрҙәр теләйбеҙ. Юлдаш йыры еңеүселәрен йәнә бер ысын күңелдән еңеүҙәре менән ҡотлайбыҙ. Күңелдәрҙең тулышҡан, йөрәктәрҙең дәртле типкән, ашҡынған мәле. Юлдаш йыры ялҡынлы хистәр бүләк итә, матур тәьҫораттар ҡалдыра. Конкурсанттар, рәхмәт һеҙгә. Тамашасыбыҙ, һеҙгә рәхмәт. Һау бул, Юлдаш йыры 2017. Эфир тулҡындарында осрашҡанға тиклем дуҫтар. Билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Яһандан тик оҙон юлы, хыялдарҙың йондоҙ булып, балҡышы ул Юлдаш йыры. Балҡыр янған, Юлдаш асҡан, илаһи моң йондоҙҙары, дәртләндерә, сәмләндерә, Юлдаш йыры, Юлдаш йыры. Йөргәндең күңелендә яҡты ҡояш балҡыр гелән, теләктәрҙә
Йөрәкләрдә коштар һайрай, ишетелә шишмә сыңы, бардың яны яңгырады, алыптарға китһен даны, балкып янһын юлдаш аспан, илаһим ул йондызлары, дәртләндерә, сәмләндерә, юлдаш йөрü, балкып янһын юлдаш аспан, илаһим ул йондызлары, дәртләндерә, сәмләндерә, юлдаш йөрü, юлдаш йөрü. Юлдаш